السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأتباعه ومن والاه. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المؤلف والشارح رحمه الله ونفعنا بعلومه. آمين يا رب العالمين. والقدر المخرج من زكاة الفطرة عن واحد هي صاع بصاع رسول الله صلى الله عليه وسلم من غالب قوت بلده، أي غالب قوت محل وقت الوجوب من جنس واحد عن شخص واحد. Seulamat meurumpok keumbali dalam pengajian rutin secara live streaming, peue bari? Live. Nyang beungoh nyoe merupakan sambungan teuntang masalah zakeuet fitrah. Nyang ka lheueh geutanyoe peulajari dilikot, nyang na wajéb boh zakeuet fitrah ureuëng meurdehka. Beurati ureuëng nyang hana boh nyan hana payah tapeuriksa lé keuturonan gobnyan. Jeulaih lamiet. Maka hana geuboh, hana wajéb di ateueh ureuëng nyang meurdehka. Watée wajéb jilôb mata uroe malam uroe raya. Keudroe geuh dan keu ureuëng-ureuëng nyang gobnyan tanggong nafakah, walaupun seorang isteri dalam iddah taleuek raj'i. Barô wajéb meunyoe na leubeh untuk geupajoh keudroe dan ureuëng nyang gobnyan tanggong nafakah siuroe simalam. Jadi, uroe raya dan malam uroe raya. Dan bermula kadar yang dikeluarkan daripada zakat fitrah untuk satu orang, dianya kadar itu 1 sa' dengan sa' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dit na taboh fitrah. Hana lé untuk sidroe ureuëng saboh sa', cuma sa' nyoe sa' nyang na bak zameun Rasulullah. Mungkin dalam Google na foto. Na meurumpok untuk kilo. Berarti? Ka hai tem, sabab Siaré 16 on. Nyan hana trok meusiaré pih. Jadi, meunyoe pakai kilo ngon on, phon aré ilée, karena sa' Rasulullah hana bak tanyoe. Meunyoe na foto, foto nyan kan hana tatu'oh asoe jih kan. Cuma nyang kana meunyoe seucara gampông, siaré siteungoh leubeh bacut. Lôn ka lôn peugöt takaran dua aré leubeh, siaré siteungoh han seb. Nyang seb ma bainahuma. Pernah lôn istilahkan siaré siteungoh fitrah ureuëng kriet. Tapi kriet nyan na bahaya meunyoe trok bak kadar patokan atra nyang tapeubuet ibadat takriet, efek jih hana sah. Dua aré leubeh. Siaré siteungoh leubeh bacut ka meumada. Cuman na geusabet, aléh na hinoe, tiga cok deungon dua boh paleuet. Dua geucok, dua geucok deungon dua boh paleuet meunan. Tapi paleuet geutanyoe sang hai kab. Karena nyang tuléh kitab nyoe ureuëng Arab. Teungku Arab na hinoe. Ikalon paleuet Teungku Arab na rayeuk. Ci ucurok ngon breueh ngon paleuet. Padum teubiet. Meunyoe kai na neutu'oh kai, kai lam gampông nyan han jeuet keu takaran tapi. Karena brôk u, brôk u na nyang rayeuk na nyang ubit kan. Cuma untuk mudah geuteumeuk breueh watée geumagun geupeugét nyan di gampông-gampông han jeuet keu takaran. Jadi nyang jeuet keu takaran liter. Siaré 2 liter. 2 liter siaré, tamah siliter teuk siaré teungoh. Tamah siteungoh liter teuk, nyan baru. Nyan ka rhot até teuh. Bék piôh bak 3 liter atau siaré siteungoh. Na cit cara ureuëng gampông ladôm, lheueh geuboh dua aré, geucok dua boh reugam. Geupinah dua boh reugam. Nyan pih ka leubeh sang. Jadi, nak mudah ingatan geutanyoe awam, tujoh kai. Siaré siteungoh leubeh. Keumbali keupada kilo lom. Ha, sipeuteuk. Siaré breueh 16 on. Aléh na geutimang aré-aré hom. Siaré breueh 16 on teuk ci jak bak koperasi pinjam breueh siaré peuduek ateueh cing 16 on. Berarti meunyoe siaré siteungoh 24 on, beutôi? Dub na tatamah, thek-thek on. 25 on. Hana rhot até teuh lom. 2,5. 2 kilo siteungoh. Cak nyoe? Ha, beutôi. Jeuet nyan berarti 2 kilo siteungoh. 2 kilo siteungoh adakala dua aré kureueng bacut, adakala siaré teungoh tamah bacut. Meunyoe na kana kilo nyan ka leubeh akurat. 2 kilo siteungoh. Nyan teuk neukalon dalam keputusan MPU, keputusan MPU lôn ka tuwoe na cit. Nyang bék neumat keuputusan MPU nyang atra jameun that mantong almarhum Teungku Haji Abdullah Ujong Rimba, kepala MPU. Watée nyan jeuet boh péng yum breueh. Entah pakon MPU ka meuploh thon ka hana pernah dikoreksi nyan. Padahai nyan salah, perlu diperbaiki kembali. Nyan ka habéh teuntang sa' nyang berkesimpulan 2 kilo siteungoh. Bék le that peue tapeugah. Nyan keubijaksanaan nyang tanyoe cok nyan di luar ata nyang tabeuet. Nan nan jih keubijaksanaan. Nyoe nyang lôn teungoh peugah ata tabeuet. Bijaksana lam gampông 5 aré pih jeuet, 10 aré pih jeuet, asai geutem. Meunyoe nyoe jeuet paksa ureuëng meunyoe hana item. Namphom? Hai, nyoe 2 kilo siteungoh jeuet paksa ureuëng meuhai tem, keucuali hana. Meunyoe ureuëng nyang na peue boh, nyoe jeuet paksa, keuputusan kitab. Mupakat lat tanyoe lam gampông 2 aré sapo, meunyoe geutem, han jeuet paksa. Nyan muphom kan? Meunyoe huköm Allah jeuet paksa. Nyoe zakeuet nyoe, zakeuet jeuet prang ureuëng han tem boh. Beda ngon seumayang. Meuseumayang pih geuyue koh takue kan? Ya, kan? Peue atra tapasoe? Nyoe nyang jadi masalah. Peue atra tapasoe dalam sa' daripada ghalib kut baladnya seseorang. Peue nyang tapajoh? Meunyoe le macam peue geupajoh lam gampông, geukalon teuh nyang le ureuëng pajoh. Hai. Kitab neukalon na mubacut muceukat keuyum? Hana. Nyoe hasil koreksi daripada imam geutanyoe Syafi'i. Nyang keujeuet lôn kon kayém lôn peugah, walaupun droeneuh hana muphom kadang-kadang. Atra ciptaan lôn, atra diteubiet lam pikeran lôn nyang barô-barô, kadang han ika bak ulée droeneuh. Dari huköm Allah keu geutanyoe muqallid, apa yang ditulis oleh muqallad. Nyoe bék jak peulikak hadih lé nyoe. Ilôn sakét até lôn, meunyoe ureuëng kon mujtahid jak peulikak keu dali hadis ataupun ayat. Ilôn jeuet, lôn kon han jeuet, na deuk nyang sangka, nyang deungoe-deungoe nyang hana muphom, nyan cit hana jeuet keu hadih. Nyoe tulisan dalam kitab Ghayatul Usul, jeuet neuseutôt halaman 4. Huköm Allah, kon huköm syarak geutuléh. Huköm Allah keu muqallid nas muqallad. Peue peundapat mujtahid nyang gobnyan ikot di satu-satu masalah, nyan kheueh huköm Allah bagi gobnyan. Hana peue peulikak ayat dan hadis. Seb na ka jipeungeut geutanyoe barokon. Pakat keumbali keupada ayat dan hadis nak jeuet jireuloh huköm. Ban ka bak hadis, hadis na nyang umum. Nyan lagée jiba ibarat Ihya untuk ditantang lôn teuntang hareuem beuet Quran bak mik di malam Ramadhan karena mengganggu ureuëng laén. Ibarat Ihya mutlak. Hana meuceukat keu mengganggu ngon hana. Leubeh gét tapeurayeuk su lagée beuet bak acara pidato. Tapeumaté mik beuet acara pidato kon kobong that. Bah beurayeuk keudeh su jihar dan rafa' manfaat jih dideungoe lé ureuëng laén. Nyang lôn peugah, poh 10 malam dimulai, poh 4 ipiôh. Mik untuk azan, meukamat hana peureulée mik. Kon ka lheueh lôn peugah lam seumeubeuet lôn. Karena qamat untuk istinhad hadirin, yue beudôh ureuëng nyang ka hadir, kon hôi ureuëng i rumoh. Azan nyang hôi ureuëng i rumoh nyan nyang perlu rafa. Jadi ureuëng geutanyoe pemakaian alat pengeras suara hana lom geutu'oh. Rata sagoe ju, pat-pat nyang peureulée. Nyoe nyang payah tapeulaji. Nyoe kalon min ghalibi quti baladihi, daripada yang kebiasaan makanan pokok di kampungnya. Nyan pih hana beres lom, perlu perbaikan. Perbaiki dan perbaikan. Memperbaiki dan perbaikan. Peue perbaikan jih? Ai ghalibi quti mahalli waqtil wujub. Kebiasaan makanan pokok di satu tempat watée wajéb. Pakon perlu geupeurbaiki? Karena geutanyoe kon di gampông sabe, kon na tajak-jak, nyang geukalon bak teumpat na geutanyoe watée ilop mata uroe. Hana musti di gampông. Bak teumpat nyang na geutanyoe watée ilop mata uroe. Teumpat nyan peue nyang biasa dipajoh, nyan taboh. Walaupun di gampông geutanyoe laén, soe tu'oh geutanyoe. Ho Nusa Tenggara keudeh. Jagong, nyan jameun pisang, inoe kabun tu. Nyoe pat di Aceh breueh. Malam uroe raya di Nusa Tenggara, daerah nyang ipajoh jagong, bah meunan kait lom. Nyan jagong taboh. Pakon hasil koreksi Imam Syafi'i daripada hadis nyang teumpat meuneu'en gobnyan. Hayat hadis teumpat meuneu'en Imam Syafi'i. Pakon jiteubiet ghalib qut? Karena dalam hadis peuet macam, hana arus. Lam hadis peuet macam, hana arus. Nyang geuyue boh keu fitrah lé Nabi dalam hadis peuet macam, hana roh breueh. Maka oleh mujtahid nyang kon Imam Syafi'i, nyang peuet macam nyan hana di merata teumpat. Nyang na di Arab miseue jih. U nanggroe laén hana, menyusahkan umat Islam nyang na di nanggroe laén, payah geujak mita ata nyan nyang peuet macam untuk boh zakeuet fitrah. Geuijtihad lé Imam Syafi'i bak peuet macam nyan kon khusus, geupeuumum nyan contoh makanan pokok. Istinbat maknan yu'ammimuh. Hadis nyan geupeuumum kon meucih peuet macam mantong. Peue jeuet makna? Qut. Barô itamong breueh. Óh lheueh geupeuumum hadis bermakna qut, barô itamong arus. Maka na ureuëng teumuléh uroe nyan, breueh hana lam hadis, beutôi. Taboh zakeuet fitrah breueh hana lam hadis, beutôi. Hai apa kapluk, i kamoe kon bak hadis meumeu'en, bak kitab. I kah carông meu'en hadis ka keuh meu'en hadis laju. Jadi beutôi haba nyan. Ho rot cit jitamong breueh, rot istinbat maknan yu'ammimuh oleh Imam Syafi'i barô. Lé ureuëng laén, mazhab laén, kareuna hanjeuet, han mudah untuk geuboh nyang peuet macam nyan, geubolehkan boh yum. Di Imam Syafi'i, kareuna meunyoe namanya qut, rata daerah na qut. Namanya makanan pokok kan, rata daerah na makanan pokok, hanjeuet boh harga. Nyoe sinoe pun terjadi perbedaan. Mazhab laén jeuet boh harga, mazhab Syafi'i hanjeuet boh harga, karena yang namanya qut rata daerah na. Sedangkan nyang peuet macam hana meratai daerah. Tapi ingat, harga kon harga breueh. Karena Imam Syafi'i nyang peutamong breueh melalui qut, hanjeuet boh yum gobnyan. Maka hanjeuet yum breueh. Meunyoe keuneuk boh yum, atra nyang peuet macam bunoe. Mitalah yum kurma, yum gandum, yum syair dan sebagainya. Ka meuhai, geutanyoe meunyoe ka le seudeukah, ka beu aju. Mita cara nyang mudah. Nyoe keuh MPU jameun na keusalahan inan hana soe protes, karena mungkin ureuëng beuet mantong niet watée nyan, jinoe ureuëng beuet ka rata sagoe dan surah ka putôh menentang keputusan MPU dengan geutanyoe beuet di dayah, nyang keuh lagée siat nyoe cara menentang. Yum phom? Jadi ka meukon pakon geuôi, karena sidroe-droe ureuëng hana teuntée bak malam uroe raya di gampông. Ka beupindah ho laén, nyan nyang geukalon kut teumpat gobnyan watée ilôb mata uroe malam uroe raya. Min jinsin wahidin, daripada jeunès yang satu untuk seorang. 1 sa' bunoe nyan hanjeuet kombinasi le-le macam kut. Walaupun dalam teumpat nyan le kut ureuëng pajoh nyang tapasoe dalam sa' satu, maka geukheun kata-kata ghalib. Meunyoe na le macam makanan ureuëng pajoh, teuh nyang le ureuëng pajoh. Harus saboh jinéh lam sa' nyan untuk sidroe ureuëng, untuk ureuëng laén jeuet jinéh nyang laén. Oleh karena demikian, karena wajéb saboh jinéh untuk sidroe ureuëng, maka tidak boleh tab'idnya sa' daripada dua boh jinéh. Lam saboh sa' dua macam tapasoe, nyan hanjeuet. Walaupun nalah salah satu daripada dua boh jinéh itu lebih tinggi daripada jinéh yang laén. Meuhai that. Nyang sikhan sa' meuhai that, nyang sikhan sa' atra biasa, hanjeuet cit meunyoe ka laén jinéh. Sebagaimana barang tidak memadalah pada kafarah sumpah bahwa memberi pakaian ia seseorang akan lima orang dan memberi makanan ia seseorang akan lima orang. Keudeh geubanding. Hanjeuet tab'id sa' disinoe, taboh sikhan sapeue bak zakeuet fitrah, geukiaskan keupada kafarah sumpah. Kafarah sumpah nyang terakhir kan geupeukhieue di antara bri makanan ataupun bri pakaian. 10 tapi, 10 droe ureuëng. Jadi meunyoe tabi makanan, makanan ban 10. Tabi pakaian, pakaian ban 10. Hanjeuet limong tabi makanan, limong tabi pakaian. Adapun jikalau dipeuteubiet ia seseorang akan 1 sa' untuk dua orang, seperti bahwa memiliki ia seseorang akan, bahwa memiliki oleh seseorang akan dua nisfu dari dua droe hamba. Memiliki oleh seorang akan dua nisfu daripada dua orang hamba. Lamiet dua droe. Sidroe ureuëng bak lamiet A siteungoh atra gobnyan, bak lamiet B pih siteungoh, nyan ban keujadian. Lamiet dua droe geumiliki oleh sidroe ureuëng siteungoh sapat. Nyan paki. Fa innahu yajuzu tab'iduhu, jaweueb lé keudeh. Nyan jeuet geuboh saboh sa' dua boh jinéh, karena dua droe ureuëng, sikhan sa' saho. Nyan saboh surah. Au mub'adaini bi baladaini mukhtalifail quti. Ataupun dimiliki oleh seseorang akan dua droe lamiet mub'ad di dua boh nanggroe nyang beurlainan kut. Sidroe ureuëng na dua boh lamiet, ban dua boh ka mub'ad, meurdehka siteungoh, lamiet siteungoh. Nyang ban dua boh lamiet nyan sidroe po, teuntée siteungoh sapat, karena siteungoh sapat teuk ka merdeka. Berlainan kut lom. Sidroe tinggai hideh di NTB, adakala di Jayapura, sagai, sidroe NTB jagong. Nyan jeuet keu pasoe lam sa' gobnyan sikhan jagong, sikhan sagu. Dan jikalau adalah makanan pokok mereka itu, itu gandum yang di dalamnya ada bercampur sedikit daripada syair, dimaafkan dengannya percampuran. Dalam saboh nanggroe, keu makanan pokok gobnyan gandum, tapi gandum nyan hana murni, gandum meujampu deungon syair. Nyan jeuet ladôm sapeue karena ka meunan makanan dalam gampông nyan. Bak geutanyoe hana, geujampu na kadang watée musém deuk, geutagun bu, geuboh jagong ladôm. Jeuet nyan keu cuntoh. Tapi kait geutanyoe watée musém deuk. Musém nyoe musém deuk santi, ya. Cuma geutanyoe hana meuri troe sabe. Bantuan pih hana trok geutanyoe galak. Karena geutanyoe hana kira penduduk, ureuëng musafir tapi, hana meuteuntée keunoe sihat, keudeh sihat, hana ijok bantuan sapeue. Jadi, ka jeuet keu makanan pokok dua boh jinéh, nyang keu laju cuntoh jih breueh ngon jagong. Lam breueh ka geujampu laju jagong. Kon geujampu dudoe cit lam breueh makanan pokok di gampông nyan meujampu ngon jagong. Óh geuboh lam sa' kon ka dua boh jinéh, breueh na jagong na, nyan ka kheueh boleh. Tapi na kata-kata bunoe sedikit, bék lé jagong. Inoe bur, sedikit syair. Nyan dimaafkan. Oleh karena demikian, yang dimaafkan meunyoe sedikit daripada syair. Jika adalah makanan pokok mereka itu, itu gandum yang bercampur dengan syair yang banyak. Kon lé sedikit. Ka lé. Nyan laén huköm iteubiet. Takhayyara. Memilih ianya seseorang antara boh gandum ataupun syair. Jika samalah percampuran kedua-duanya. Peue ikheun inoe 50-50? Jagong ngon breueh siteungoh sapeue meujampu. Nyan jeuet tapiléh, taboh keu jakeuet fitrah breueh ataupun jagong. Fa yukhriju sa'an minal burr awis sya'ir. Maka boleh mengeluarkan ia seseorang akan 1 sa' daripada gandum ataupun syair. Nyan meunyoe tasawi bunoe. Maka jika adalah salah satu daripada keduanya, bur ataupun syair, itu lebih banyak, wajib mengeluarkan daripadanya yang lebih banyak. Dalam percampuran nyan 2/3 breueh, 1/3 jagong, nyan breueh. Dan memadalah yang lebih tinggi daripada yang lebih rendah. Nyoe teuk mungkin na penjelasan makna tinggi inoe kon takeubah manyang. Di para tapeuduek. Saboh teuk iramoe rambat. Le ureuëng pajoh. Memang dalam gampông nyan na dua macam ureuëng pajoh, tapi satu macam leubeh le ureuëng pajoh. Nyan taboh nyang le ureuëng pajoh meumada. Han meumada nyoe tabalek, nyang niet ureuëng pajoh taboh, nyan han meumada. Maka jika tidak memperdapat ia seseorang kecuali setengah sa' daripada yang ini dan setengah sa' daripada yang itu, Nyang na bak malam uroe raya, siteungoh sak sapeue, jagong siteungoh, breueh siteungoh. Maka bermula pendapat yang muktamad, itu sesungguhnya pekerjaan mengeluarkan ia seseorang akan nisfu yang wajib ianya nisfu di atasnya. Breueh ka sikhan ka keuh. Meunyoe saboh sak payah tajampu ban dua peue. Meunyoe siteungoh sak hana jampu, breueh mantong, kareuna nyan nyang geupajoh. Ka keuh siteungoh sak. Jadi na surah fitrah siteungoh sak. Na dua macam untuk peupeunoh sak, tapi nyang satu macam kot gobnyan, satu macam teuk kon. Wala yajzi'uhul akharu, dan tidak memada akan seseorang oleh yang lain. Kon atra nyang wajéb geuboh, jagong geuboh. Ha, mada, nyang meumada atra nyang gobnyan pajoh, walau hanya setengah sak. Alasan karena barang yang telah lalu ianya barang, pane barang yang telah lalu daripada bahwa sungguh sak tidak ditab'idkan akannya sak daripada dua jenis. Yang namanya lam 2 kilo siteungoh nyan hanjeuet bercampur dua jenis. Dan bermula tinggi a'la bunoe dengan meutamah ureuëng pakai keukut, bukan dengan sebab bertambah harga. Kon yum patokan untuk tinggi hinoe le pajoh, le keukuatan untuk menjadi kut leubeh troe. Jinoe kan jelas meunyoe bak geutanyoe antara jagong ngon breueh leubeh ziyadah ikhtiyat breueh. Meunyoe breueh lheueh beungoh tapajoh, walaupun hana le, nyan poh 12 jeuet keudeh lom. Tapi meunyoe jagong tapajoh beungoh, poh 9 ka ilakée lom. Na aneuk miet lam, di dalam lom ikheun. Maka bermula yang paling tinggi segala kut itu bur, gandom. Fasultu, hana dupu. Kalon aju makna. Syair, langla. Zurrah, jagong. Arus, breueh. Himis, kacang. Mash, tan nyan lhée boh kacang mandum ju. Peuet boh ju kacang tadi, hana tateupeue makna kacang mandum aju. Mash, kacang mas, kena Garuda Mas ideh. Adas, kacang adas. Ful, lobak. Keu kacang ful laju. Ful nak makna ful ni nak peunoh aneuk. Hana liem. Maka kurma kering, maka anggur kering, maka dadeh, nyan keu ureuëng gampông. Na ureuëng gampông bin dadeh na geuh ka tajak sie geuh nyan di rukun. Maka susu, maka jubun, gapah. Wa ramaza ba'duhum litartibiha faqala, dan geupeugét saboh rumus lé sebahagian mereka itu ulama fuqaha bagi tartibnya kut, maka berkata ia, ureuëng jameun meunyoe lagée matu bunoe, susah bak geuingat, geupeugét syair. Meunyoe ka jadi syair, ka jeuet keu sesuatu nyang menyenangkan watée takheun. Lam kheun seunang-seunang nyan keu keuseunangan pih jeuet, untuk ingat jeuneh kut pih jeuet. Maka berkata ianya ba'duhum, "Billah, sal syaikha dzi ramzin." Dengan nama Allah, tanyai olehmu akan seorang guru yang mempunyai rumus, yang menghikayah ia akan satu contoh daripada fur tarki zakatil fitri, segera meninggalkan zakat fitrah. Lau juhila, jikalau dijahilkan akannya rumus. Hurufun awwaliha ja'at murattabatan. Huruf awalnya yang madhkurat, datang ianya huruf hal keadaan meuteurtib bagi nama kut zakat fitrah. In aqala, jika jitem seumike ianya seseorang. Nyang kira-kira makna, karena nyan kon hukum hana that penting, surang saréng asai puténg dilôb lam bara. Nyang penting hinan, kut nyang na bunoe soe na bileueng roh? Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10, 11, 12, 13, 14. Nyan na hinan, nyang phôn huruf ba nyan bur. Ba billah kan? Lheueh nyan sin bak sal, sultu. Lheueh nyan syin bak syeh, syair. Lheueh nyan zal bak zi, dzurrah, jagong. Zal, nyan ramzain, zau, arus. Ha bak haka, himis. Mash, mim bak masalan, an, adas, fauri, fol, kati, ta, tamar, al-fitri, nyan hana iteubiet na. Zakat zabib, ta bak tarkib tamar, fitri, ful, ta, akid, lau, lam, laban, jim, jubun. Ha, ka glah. Ka glah ni yukun sigoe teuk ureueng lé. Yang penting bak kalimah-kalimah nyang likot na huruf nyang geucok keu nama kut. Ya, fa hadhihi arba'ata asyara. Maka bermula ini itu 14 jenis kut. Nyan eu hai. Watée ka geupeuteubiet makna umum lé Imam Syafi'i dalam hadis, hadis peuet boh. Nyoe 14. Nyan bék that neujak pike kon meunan tanyoe, tapi beutateupeue mantong. Ha, bék beuhe-beuhe that nyang meu'en ngon ayat dan hadis. Lau ghalaba iqtiyatu wahidin minha fi ba'dhin nawahi wajaba ikhraju sa'in min fi zakatil fitri. Ini 14, jikalau terbiasa memakai kut satu daripadanya 14 pada sebahagian daerah, wajiblah mengeluarkan 1 sa' daripadanya yang ghalib pada zakat fitrah. Nyan tapeureulée saboh gampông ban 14 na ureuëng pajoh. Nyang geu-eu teuh nyang ramé ureuëng pajoh, nyan taboh. Dan memadalah yang lebih tinggi daripadanya 14, tidak memada yang lebih rendah. Dan bermula demikian, jeuet taboh beurangkari lam 14 nyan dengan bersalahan zakat mal. Maka bahwa sungguhnya zakat mal tidak memadalah padanya zakat mal mengeluarkan satu jenis untuk jenis yang lain, seperti emas ganti perak dan sebaliknya, perak ganti emas. Beda zakat fitrah ngon zakat mal. Zakat fitrah jeuet tatuka jinéh asai nyang leubeh tinggi, hanjeuet nyang leubeh rendah. Yang namanya zakat mal harus lagée na droe, méuh-méuh. Pirak-pirak, hanjeuet méuh taboh pirak, pirak taboh méuh. Karena zakat harta tersangkut dengan harta. Nyang namanya zakat mal, nyan ngon mal keudeh meugantung, ngon mal keudeh meuikat. Maka diperintahkan bahwa dibantukan akan fukara dengan barang yang telah geubantu akannya seseorang oleh Allah dengannya barang. Allah ka geupeumudah geutanyoe meuh. Taboh lah meuh keupada ureuëng fakir. Allah ka geupeumudah keu geutanyoe breueh. Taboh lah breueh keupada ureuëng fakir. Lagée Allah geupeumudah harta keu geutanyoe, meunan lé geutanyoe tapeumudah bantuan geutanyoe keupada ureuëng fakir. Harus sama jenis. Nyan meunyoe zakeuet mal. Dan bermula fitrah itu zakeuet badan. Na ureuëng jameun watée geupeurunoe cara jak boh zakeuet fitrah nyan, zakeuet tuboh lôn nyang Allah peuwajéb dalam thon nyoe, lôn bi huköm keu teungku. Ya, cara jak boh fitrah meulasah, zakeuet tuboh. Jadi na lam kitab nyan, zakatul badan. Meunyoe zakeuet badan, pat beda dengan zakeuet mal. Maka ditinjaukan padanya zakat badan bagi ma yang dianya ma itu makanan pokok bagi badan. Peue-peue ngon tapeuudeb badan geutanyoe, makanan pokok geukheun. Nyan taboh keu zakeuet untuk tabantu na udeb ureuëng fakir dan miskin. Dan bermula nyang leubeh tinggi nyang le jipakai keu kut, hasil dengannya oleh ini tujuan dan meutamah lom. Tujuan bunoe tabi eumpeuen bagi badan, hasil dengan nyang tinggi, bahkan meutamah karena nyan leubeh le ureuëng pajoh, leubeh suka ureuëng pajoh. Dan jikalau adalah dalam satu negeri itu banyak kut yang tidak ada yang lebih terbiasa padanya aqwat, khiyar ia seseorang di antara keduanya, di antara semuanya kut. Dalam saboh gampông le macam ureuëng pajoh makanan pokok, tapi hana meuri teuh nyang le. Nyan jipiléh teuh nyang galak. Dan jikalau berbedalah yang ghalib dengan sebab berbeda segala waktu, maka bermula iktibar itu dengan kebiasaan kut dalam satu tahun, bukan kebiasaan kut pada watée wujub, dasar di ateueh pendapat yang kuat. Lam saboh gampông laén watée, laén le ureuëng pajoh. Nyan tacok meunurot watée. Ban-ban keumeukoh mungken le ureuëng pajoh breueh. Óh lheueh keumeukoh, adat geutanyoe kan peubloe laju padé ilée kan. Hana keubah, ladôm ureuëng licik. Nyang geupeubloe, geupeubloe, nyang geukeubah, geukeubah, hingga panen ukeue. Nyoe hana, peubloe mandum laju. Jak bloe silop, jak gantoe bajée, jak gantoe HP, jak gantoe pu casing. Hana ngon gantoe HP, gantoe casing mantong. Óh watée ka trok malam uroe raya, ka hana peue pajoh gobnyan, ka payah pajoh jagong. Nyan teuh kalon dalam sithon nyan, iktibar ghalib kut sanah. Dalam sithon teuh nyang le ureuëng pajoh, breueh ataupun jagong. Kon nyang le ureuëng pajoh bak watée malam uroe raya. Maka bermula ahli saboh nanggroe nyang geupajoh keu makanan pokok oleh mereka itu akan jagong pada ghalib thon dan kumhi, gandum, pada malam uroe raya misalnya, wajib atas mereka itu oleh jagong. Nyang ghalib thon jagong, malam uroe raya ka gandom. Nyan nyang ghalib thon jagong. Maka jika ghalib pada sebahagian negeri satu jenis dan pada sebahagiannya negeri satu jenis yang lain, niscaya memadalah oleh yang paling rendahnya dua boh jenis pada demikian waktu. Demikian nas mereka itu fuqaha di atasnya demikian. Lam saboh gampông, bak Saboh gampông na seubahagian jagong, na seubahagian teuk breueh. Nyan meumada nyang reundah. Teuntée reundah jagong. Geukalon nyang leubeh reundah, pada demikian watée wajéb jeuet boh jagong. Dan tidak memadalah oleh mengeluarkan dari selain ini segala kut nyang peuet blaih. Tanyoe dasar ateueh mazhab Syafi'i, hadis ka geukeubah saboh sagoe, nyan cuntoh keu makanan pokok, sehingga geuteumpatkan lafaz kut bak teumpat hadis. Óh geukaji nyang namanya kut di merata daerah hanya peuet blaih. Teukeudi di tanyoe taboh keu zakeuet fitrah nyang kon daripada peuet blaih bunoe, teumasok yum. Hai? Teumasok yum, walau yum ata peuet blaih. Hana sie meunyoe yum ata peuet. Karena tamong nyan peuet blaih lheueh geuistimbat makna yu'ammimuh pada hadis. Taboh harga nyang peuet blaih. Ubé nyang ka lôn baca hinoe na meurumpok? Ha, hana. Meunyoe hana, han mada. Meunyoe keuneuk boh harga dong mazhab laén, harga nyang peuet. Tapi ka mazhab laén. Ingat, sa' leubeh rayeuk. Hai. Nyoe bunoe sa' Syafi'i tabeuet. Sa' Hanafi leubeh rayeuk. Mazhab laén leubeh rayeuk sa', dan geupasoe keunan ata nyang meuhai. Ha? Lheueh rayeuk eumpang, ata nyang meuhai lom gandom meunan. Peue lom? Tamar. Cuma na geukaji Teungku Ar, nyoe hana lôn tuoh tindak lanjut, hana laporan lé. Rab seubanding harga gandom deungon breueh. Berarti na bék brat ureuëng jeuet boh péng dasar mazhab laén tapi yum gandom. Nyan dikeuharab sagai trok laporan bak lôn. Lôn peugah laju libatkan lajnah. Meunyoe na saboh keusimpulan, jeuet takirém keudeh bak MPU, dikaji eunteuk. Meunyoe ka jeuet, hana masalah. Tanyoe hana tatôb keuseumpatan untuk boh harga, tetapi harus melalui prosedur. Bék harga yum breueh, nyan nyang bék. Payah taulang-ulang, nyang bék harga yum breueh. Nyang bék harga yum breueh. Nyang bék harga yum breueh. Nyang ka boh paki. Nyan na alumni tanyong sayang. Nyang tanyong uroe nyan. Han sah, payah qadha, payah boh laén. Cuma kan hana that brat. Padum thon ka taboh-boh nyan cuma dua-dua aré sagai thon, sithon. Ada kala 2 kilo siteungoh. Maka jikalau adalah sebahagian daerah geumeukut oleh mereka itu dengan kon nya peuet blaih, seperti boh u, kan nyan, narajil, kelapa, kelapa India. Dan yang dibikin daripada ie nira bak kayée dan seperti ikan, niscaya wajiblah fitrah daripada kebiasaan kut yang paling dekat negeri kepada mereka itu daripada barang yang memada ianya barang pada zakat fitrah. Na gampông geupajoh uriek. Na gampông geupajoh ie nira bak kayée, ie nira bak jok, ie nira bak u, peue-peue nyang na. Eungkôt nyan ban lhée macam nyan han jeuet keu fitrah, karena keluar daripada 14. Kalon teuk nanggroe nyang toe keunan peue pajoh, nyan geuboh keu fitrah lagée peue nyang dipajoh di nanggroe nyang toe keupada ureuëng nyan duek. Maka jika adalah berhampiran mereka itu dua tempat yang sama-sama dekat. Makna dekat, sama-sama jarak jauh. Na dua boh gampông, 1 kilometer saho. Dan berbedalah yang ghalib daripada segala qut pada keduanya nanggroe. Nanggroe 1 kilometer saho, qut laén-laén, rot jih jagong, rot noe breueh. Nyan ho geutuju, takhayyara bainahuma. Memilih ia seseorang di antara dua boh qut. Dan jikalau berbedalah tempat orang bayar dan tempat orang yang dibayarkan untuknya, niscaya maka bermula iktibar itu dengan kebiasaan qut tempat orang yang dibayarkan untuknya. Di dikeue ka lheueh geupeugah fitrah wajéb ateueh droe teuh phon. Keudua, ateueh ureuëng nyang geutanyoe tanggong nafakah. Nyan teukeudi antara tanyoe dan ureuëng nyang tanyoe tanggong nafakah nyang jakeuet fitrah gobnyan geutanyoe bayeue meulaén-laén makanan pokok. Bak teumpat tinggai geutanyoe breueh, teumpat tinggai ureuëng nyang tanyoe tanggong nafakah jagong, nyan jagong boh. Bék taboh peue nyang geutanyoe pajoh, taboh lagée nyang geupajoh oleh ureuëng nyang geutanyoe tanggong. Dan wajiblah mentasarufnya zakat fitrah kepada orang-orang yang berhak menerima di tempat muaddaan. Watée taboh jagong tu bék taboh inoe gampông geutanyoe. Jagong nyang taboh keu zakeuet ureuëng nyang geutanyoe tanggong nafakah keu ureuëng nyang berhak teurimong zakeuet bak teumpat tinggai gobnyan keudeh. Maka jika tidak diketahuikan akan tempat muaddaan, seperti budak yang minggat, bék lari weh. Nyoe lari hana iduek-duek jih, hana idang-dang, iplueng sabe nanti. Minggat ka diwéh daripada said, kan hana teutuho ka ijak. Ka trok malam uroe raya. Kheun saboh jamaah ulama, kemungkinan geuistisna ini surah daripada dhabit nyang ka na ilikot. Artinya, maka mengeluarkan oleh said daripada ghalib qut tempatnya said. Nyan hana teutuho lamiet ka ijak, malam uroe raya ka trok, nyan bék peuseutôt lé kaedah bunoe, yaitu iktibar ghalib qut teumpat muaddaan. Geukecuali masalah nyoe, berarti jeuet geuboh ghalib qut bak teumpat said. Dan kemungkinan bahwa sungguhnya said mengeluarkan ia akan fitrahnya budak daripada ghalib qut yang lain yang qut akhir tempat yang dimaklumkan sampainya budak kepadanya tempat. Kemungkinan yang kedua, malam uroe raya nyan jih hana tatuho lé alamat. Tapi padub malam nyang ka u likot, mupat jih. Nyan na cit kemungkinan pendapat yang kedua geuikuti qut bak teumpat nyang mupat jih, yoh gohlom malam uroe raya. Bék geuboh lagée atra geupajoh lé said. Karena asal-asal bahwa sungguhnya hamba itu masih pada tempat yang ka tateupeue tanyoe padub malam nyang ka u likot pat na jih. Wa yadfa'uhu lil hakimi, dan geujok lé said akan zakeuet fitrah lamiet nyang ka plueng bunoe bak hakim, bak penguasa di saboh-saboh daerah. Bék geujak bagi keudroe. Karena peraturan ilikot bunoe geutasaruf kepada mustahik nyang na bak balad muaddaan. Nyoe balad mudda'a, balad mudda'a. Balad muaddaan. Hana jeulaih. Geuboh atra nyang geupajoh lé said jeuet, adakala 'etna nyang tateupeue alamat jih padub uroe nyang ka u likot. Tapi geuseurahkan keupada peumeurintah. Pakon? Karena na beda antara taboh lé geutanyoe deungon geuboh lé peumeurintah. Tabagi di geutanyoe zakeuet fitrah ngon geubagi lé peumeurintah. Karena baginya hakim boleh memindahkan zakat. Tajok bak hakim geubagi laju hinoe. Sedangkan lamiet muaddaan hana di sinoe bak nanggroe laén. Na hak hakim untuk nakal zakat. Dan ini, dianya ini, itu pendapat yang muktamad. Dan boleh baginya seseorang bahwa mengeluar ia untuk dirinya daripada kut yang wajib, dan daripada orang yang lazim akan seseorang fitrahnya seseorang terdiri daripada isteri dan budak, dan umpama keduanya isteri dan budak, atau untuk seseorang yang tabarok ia seseorang untuknya dengan izinnya seseorang yang lebih tinggi daripadanya kut dirinya. Karenanya yang mengeluarkan yang lebih tinggi itu menambah kebaikan. Itanyoe zakeuet fitrah keu droe teuh ata nyang wajéb. Keu ureuëng laén nyang geutanyoe tanggong fitrah, nyan na dua, na nyang wajéb nafakah, lagée peurumoh, lamiet, dan umpama keduanya nyang wajéb nafakah, dan na nyang hana wajéb nafakah. Tabarok. Nyoe na lam gampông, na jamé malam uroe raya. Na jamé malam uroe raya nyan ka jeuet keu adat lam gampông wajéb fitrah ateueh ureuëng po rumoh, nyan hana lam kitab. Lé babah-babah soe po iteubiet, sang bak Teungku Imum gampông nyan po iteubiet. Geupeuwajéb fitrah keu jamé, ka meutamah lom fitrah meulasah. Droe teuh kon, ureuëng laén nyang wajéb nafakah ateueh geutanyoe, nyan nyang wajéb fitrah. Jamé ka hana wajéb tabi nafakah geutanyoe. Jamé geupeumulia, óh trok tateurimong, na geubi saleuem taseuôt, tayue piôh. Nyan meunyoe tatem tatanyong peue na hajat, peue na masalah. Geupeugah, meunyoe hana geupeugah, ka jeuet nak woe ju takheun. Peue trép-trép that nyan gabuek geutanyoe mantong. Meunyoe tatem boh cit keu ureuëng laén nyang hana wajéb nafakah, nyan geukheun tabarru', mengerjakan amalan nyang sunat, amalan nyang hana wajéb. Nyan teukeudi na ureuëng nyang tatabarok zakeuet fitrah lé geutanyoe. Keu droe teuh taboh nyang biasa, keu ureuëng nyan taboh nyang meuhai. Pane meuhai droe? Nyang leubeh le ureuëng pajoh. Bék tuwoe bunoe. A'la kan meuhai, a'la leubeh le ureuëng pajoh. Geutanyoe nyang biasa taboh keudroe keu ureuëng laén, boh nyang wajéb, boh nyang sunat, nyang leubeh le ureuëng pajoh. Jeuet. Alasan zada khairan. Meutamah kebaikan. Meunyoe meutamah bak ata nyang gét, ata nyang geuidhin di syarak, hana masalah. Nyoe han jeuet tahu bak riba tanyoe eunteuk. Tapi ingat, yang namanya riba pakai syarat dalam akad. Meunyoe di luar akad, sunat bayeue leubeh. Geutanyoe tamutang péng 1 juta, hana janji sapeue pih. Óh tabayeue, taboh 200 siôn, jeuet 1 juta 100, nyan sunat. Dan meunyoe namanya sunat, takot han tatem peubuet. Na cara nak payah tapeubuet meukaôi. Nah, maka riba tidak boleh. Karena yang namanya riba, bayar lebih, tetapi ada jalur yang diizinkan oleh syarak dua saatnya. Tabarruk, ada kala kaôi. Kan na garéh. Peue garéh droe? Hadis, "La taghtarru bi fi'lil ulama." Tidak boleh kita tertipu dengan kerjanya seorang yang mempunyai ilmu. Gobnyan geupeubuet mantong lam garéh ileumèe. Bayar lebih tapi tidak sama, serupa tapi tak sama. Bayeue leubeh geutanyoe kadang melalui akad. Ha, syarat dalam akad riba. Bayeue ureuëng laén karena nazar ataupun tabarruk. Ha, boleh. Dan bermula 1 sa' itu 4 mud. Nyoe tabaca aju mantong. Mud hana mampu, sa' hana mampu. Tapi sa' cocok, sa' jaroe aju. Sa' cocok, sa' jaroe aju. Dua geusak ka peunoh. Dan 1 mud, 1 rital sepertiga dengan sukatan nanggroe Irak. Maka adalah 1 sa' itu 5 rital dan 2/3 dengan rital nanggroe Irak. Kheun saboh jamaah bermula 1 sa' itu 4. 4 kali ceuku dengan dua boh paleuet ureuëng agam nyang seudeurhana dua boh paleuet. Bék raya that, bék ubit that. Peuet boh kon dua. Peuet boh meunyoe dua, hana rhot até teuh. Meunyoe peuet boh sang kala. Ci tes nanti aju. Ba teungku Arab keudeh bak koperasi, ci timang nyan ti nyan. Tapi kalon nilai paleuet teungku Arab, kadang ji Arab pane gak nyan ubit paleuet, laén lom nanti. Dan tidak boleh tidak bahwa adalah bijian, biji-bijian itu sudah bersih. Ya, sejahtera dah kan, apa yang enggak dah? Biji-bijian yang murni, apa yang enggak? Apa yang enggak? Allah, belum. Ha, ureuëng ka, apa yang enggak? Dan tidak boleh tidak bahwa adalah biji-bijian itu. Hana ureuëng peugah laén ka, keu beureuséh. Bék seulamat nanti. Seulamat berarti nyang watée tasukat breueh takheun assalamualaikum. Maka tidak memadalah oleh musawas, mububuk, ya? Mububuk, peumubuk, peumulat breueh di dalam kasoe, di luwa mantong, dari luwa, di dalam kasoe. Wa iniktatahu, walaupun menjadi ikut ia seseorang akannya musawas. Nyan tapajoh geutanyoe, breueh hapak. Ya, breueh nyang ka mububuk, han mada cit. Nyoe ho nyang beureuséh. Wala budda ayyakuna khalisan, dan tidak boleh tidak bahwa ada ianya biji-bijian itu bersih daripada jumpung dan tanah, dan umpama demikian. Hanjeuet padé lam nibai, padé lam nibai. Nyoe pih inoe muktabar breueh kon padé. Meunyoe zakeuet mal, padé. Meunyoe hai taboh breueh jeuet cit. Meunyoe inoe hana lé. Dan tidak boleh mengeluarnya zakat sebelumnya Ramadan. Ya. Saléh that buleuen Syakban. Malam nisfu Syakban geuboh zakeuet fitrah, nyan kon saléh bangai. Dan nyang keudua, nyang bunoe watée jawaz. Dan nyang keudua watée wajéb, dan dianya watée wajéb dengan memperdapat satu juzuk daripada Ramadan dan satu juzuk daripada Syawal. Dan watée nadab, yaitu sebelum sembahyang uroe raya. Sunat gohlom sembahyang uroe raya beuka lheueh taboh fitrah. Dan watée meukruh, yaitu barang sesudah sembahyang hari raya. Dan sebelum habis hari. Meutakheun nan jeuet. Makna beutôi. Tapeugah hana beutôi lé. Firaq habis, yaum hari, dan sebelum habis hari, ulai lé. Ha? Seumayang uroe raya ka lheueh, uroe mantong gohlom ilop. Nyan surah. Seumayang uroe raya ka lheueh, tapi mantong uroe gohlom ilop. Nyan meukruh, ha? Peue teuma? Habis hari. Ha? Terakhir. Berakhir. Ha? Nyan keu lagée nyan beuna. Dan sebelum berakhir hari raya, bék ka ilop mata uroe ka akhé. Nyan peutanda uroe raya padub uroe. Nyan keuh bék ikot kalender. Nyan kalender kon uroe raya, cuma ituléh uroe raya, nyan jiprotes. Pre ANS dua uroe. Uroe raya siuroe. Kon dua uroe. Singoh uroe ipeupré keu peugawai. Itanyoe trok sithon tajak hana masalah. Hai. Trok sithon, dua uroe raya, sithon baru tajak meuuroe raya kan jeuet cit. Tetrok bak ngon nyoe lôn jak meuuroe raya baru hana lôn minjak sithon nyang ka likot. Nyang penting nyang geugaréh lé syara. Uroe raya dua lam sithon, Idul Fitri dan Idul Adha, masing-masing hanya untuk satu hari. Maka bahwa sungguhnya pekerjaan dimakruhkan takhirnya zakat daripadanya sembahyang hari raya. Selama tidak ada ianya takhir karena uzur. Nyang ka guruk lom. Makruh takhir lheueh seumayang meunyoe hana uzur. Pane nyata uzur daripada menunggu qarib. Nyan hai. Tapreh syedara. Meunyoe tajok laju na ureuëng teurimong, tapi peunteng geutanyoe keu syedara keuneuk jok dan geujak ilée. Ka bocoh honda bak rot. Lheueh seumayang barô trok. Jeuet. Atau ahwat, na ureuëng leubeh berhajat. Meunyoe nyang na ureuëng jinoe ék kadar berhajat mantong, tapi na nyang leubeh berhajat lom. Gobnyan 15 geuh rumoh. Sedangkan nyang na ureuëng inoe teuma dua geuh sagai. Tapreh ureuëng nyang leubeh berhajat, nyan hana, kana uzur hana lé makruh. Dan watée hareuem, yaitu barang sesudah hari raya. Maka bahwa sungguhnya pekerjaan hareuemlah takhirnya fitrah daripadanya hari raya. Uroe keudua keudeh. Nyang ka hareuem dan ada ianya fitrah itu qadha, nyang wajib ianya qadha dak teusegera. Nyan, hanjeuet meulalée. Meunyoe ka itamong uroe keudua. Jika adalah takhir dengan tidak ada uzur. Meunyoe tatakhir hana taboh laju hana uzur, nyan wajib qadha segera. Wa illa fa ala tarakhi, wa illa takhir karena uzur, maka qadha pun ateueh takhir.